Tere õhtust, hea vaataja, on taas kord mul ääretult hea meel öelda sulle kätte jõudnud. Ta ongi juunikuu nii-öelda keskpaik, ehk siis 15. juuni aastal 2023. Neljapäev, kell on saanud 7 ja on meil põhjust lausa mitme asja üle rõõmustada. No esimene põhjus on loomulikult see, et ka ilmad on läinud nii piisavalt soojaks, et nüüd juba kaalu jälgimiseks ei pea kõva trenni tegema ja ka ma ei tea, kuskil ennast nagu väga palju kergemaks tegema, vaid piisab sellest, kui lihtsalt lähed jalutad õues ja igistad ennast 3 kilo kergemaks. Ja teine põhjus rõõmustamiseks on loomulikult siin minu selja taga ja neid on lausa 2 tükki, sest et mul on hea meel näha siin meie eelmise saate võitja Tartit ja temale täna pakub konkurentsi uus poiss, kes on nagu öeldakse, kes on süüdi, alati on süüdi uus poiss ja uue poisi nimi on Elias. Nii et Arti, sinu kohta me juba üht-teist põnevat teame, Elias, aga sinu kohta tahaks küll uurida, et mis kandi mehi sa oled ja millist tunnetega tuled täna meie saatesse? Ma olen ka Paides siis, koos Artiga, koos tulime. Te olete vennad ühesõnaga või? Ei, vennad ei ole. Ei ole vennad? Jah. Okei, no ma mõtlesin, et Paide on selline väike linn, et võib-olla kõik on seal vennad õed, aga võta kinni, et tegelikult on siis ikkagi seal natuke rohkem inimesi ja mis siin salata, et tegelikult see oli ka selline pool nali. Aga startinud ongi tänane Univeti spordi paar nimeline saade. Elias, kas sa tead, kuidas see mäng käib? Artile ma ei pea seda tõenäoliselt seletama või siiski? Ei pea. Ei pea. Oh, noor poiss, pea lõikab, mälu on päris hea. Sulle ma räägin siis väga lihtsalt sõnadega. Me nimelt hakkame mängima väga lõbusat viktoriini mängu, kus on siis erinevad küsimused nii video, heli kui ka muude asjade näol. Ja iga küsimuse vastamise eest on võimalik teenida enda kassasse, mis on muide praegu ka juba mitte nulliga, vaid 50 euroga kummangil teil, siis iga õige vastusega saate endale 50 eurot juurde teenida. Kui vastate mõlemad õigesti, siis kummagi taskus läheb 25 eurot. Ja kui vastate valesti, siis meie jackpoti fondi lisandub see sama teie poolt teenimata jäänud 50 eurot. Ja võt see jackpoti fondi raha ongi see, mille nimel te hakkate veel omakorda lõpus võistlema. Ehk siis mängite meie noole mängu. Ja see, kes viskab suurema skoori, see saabki siis nii-öelda jackpoti raha endale boonuseks. Aga vaatame, kuidas meil eelmine saade läks. Maret, kellel oli kolmas saade selja taga, 150 euro pealt tegelikult tegi päris korraliku skoori, 484, nii et Maret, sa võid täitsa tõsiselt mõelda selle peale, et hakati professionaalseks. No ma ei oska öelda, kuidas nüüd siis selle spordi ennustamisega on, et kas mitte just kaardimooriks, võib-olla hakati professionaalseks selgelt nägijaks, ette kuulutajaks või midagi taalist. Aga Artil läks eelmine kord jah selle võrra hästi, et ta esiteks võitis siis meie jackpoti fondi ja suutis sellest siis omakorda kasvatada päris korraliku summa, 590,5 eurot. Aga täna on juba uus päev, uus mäng, nii et mehed, kui olete valmis, ma käivitaks esimese video ja laseks teil siis tähelepanelikult seda vaadata, et siis juba esitada teile selle videoga seoses küsimus. Aga enne veel kõikidele nendele inimestele, kes soovivad kodudes olles praegu natukene ka oma meelt lahutada mängides koos meiega, siis teadmiseks, et kui Univeti keskkonnas deposiiti paned 10 eurot ja kirjutad sõna serv sidekriips 5, anname omalt poolt sulle 5 eurot kauban peale. Ja kui kirjutad serv sidekriips 1, siis saad meie käest lihtsalt ühe tasuta mängu euro. Nii et tasub proovida. Aga nüüd, mehed, paneme video käima ja vaatame, mis seal toimuma hakkab. Nii, tegemist on tennisega. Kas me näeme täna ka mingisugused imelööke seal? No, ei ole kõige lihtsamad kindlasti jalgade vahelt. No, miks ma imesta, et niimoodi päästetakse asju ära? Aga küsimus, mis on näed isegi vastasel, kes sai nii-öelda ikkagi praegu kitlivale, isegi temal oli hea meel, et just nimelt selline löök tema vastu sooritati. Aga minu küsimus on väga lihtne, milline tuntud joogitootja või igemini siis millise tuntud joogitootja nimi oli kirja pandud kohtuniku pukile? Küsin kohe Eliase käest ka, et kui suur muidu nagu selline spordimees oled, et kas harrastad ise mõnda sporti? Ei, ise ei arvasta väga, ainult noolemängu. Ainult noolemängu? See tundub, et see on mingi Paide meeste värk, et mängivad sealt noolt, et poisid nagu noolt, siis kas täiskasvanud mehed mängivad siis seal juba nagu odamängu, et noh, nii-öelda käivad jahil ja saavad vähe suuremaid loomi. Ei, no jah, kõik on noolte peale, jah. Kõik on ikka noolte peale, jah. Ja muidu sporti jälgite minimaalselt. Noh, Arti ikka siin eelmine kord näitas, et ta ikka üht-teist ikka vaatab. Ikka jälgin, jah. Jalgpalli ja praegu nagu teid tennist ka, jah? Tennist väga ei vaata. No võtta, aga siis proovi meenutada, mis see joogi nimi oli, mis oli kirjutatud siis kohtuniku pukile. Ja seda vastust ma tahaksin, et te paneksite kirja siis teie tahvritele. Peaks ikka mõnikord tulema Paidesse küll vaatama, mis selle Paide meeste ja nooltega siis on.
et kõik on seal kõvad profid. Meil on ju teadupärast ka siin saates käinud ka üks veel Paide kandi mehi, kes väidetavalt pidi olema vist vaatate Eesti üks parimaid noolemängijaid. Päris hea skoori tegi. Tervelt 2 punkti. Nii, kas olete saanud kirja? Ja. Kui olete valmis, keerake need tahvlid nähtavaks, et me näeksime siis, mida te pakute. Nii, pakutakse Aura ja pakutakse Vichy. Väga hea, Wimbledoni mängul loomulikult sponsoriks on Aura ja Vichy, võibolla isegi ka Saku või hoopis keegi kolmas, no miks mitte Värska, aga tegelikult, kui te nüüd vaatate tähelepanelikult mehed, Perrier loomulikult ja tegelikult mulle tundub, et tead, ma siin kohal pean natukene sõnu sööma, tegemist ei ole mitte Wimbledoni turniiriga, vaid tundub, et on tegemist Prantsuse lahtistega. Aga sellegi poolest Aura ega Vichy hetkel ei ole veel seal sponsoriks hakkad, mis loomulikult ei tähenda seda, et järgmisel hooajal võivad nad toetada seda. Nii et skoor on 50, Artil 54 ja 50 eurot on lisandunud ka meie jackpoti fondi. Jätkame mänguga ja nüüd siis vaatame järgmist videot. No nii, siin mängitakse ka mängu, kus on nii-öelda reket, kus on pall. Tegemist peaks olema siis kriketiga, kui mu mälu mind ei peta. Kui on see softball. Võt nüüd ei näinud jah, et mis see, millise nuja või millise abivahendiga löödi. No see käis küll nii ruttu, et oli tõesti väga-väga hea ja tugev löök. Aga küsimus on tegelikult selline, et mis värvi jalatsid olid jalas palli püüdnud mängijal? Nagu nägite, siis palli püüdis kinni üks mängija ja kus üles oli nii kõva vend, et noh, natuke ei puudu oleks ta võibolla ammastega selle kinni püüdnud, aga püüdis täitsa palja käega, ei olnud tal isegi pesapalli kinnast käes. Sellised sepa käed olid tal. Ma arvan, et ta on ka lapsepõlves mänginud noole mängu, aga tema on olnud siis nii-öelda see sihtmärk, võtta, mis paneb seina peale ja siis siia joonistatigi talle sellised ringid ja siis loobiti nooli tema kätte pihta, et nii tugevaks treenis, et nahk oli nagu elevandil. Nii, aga kui olete valmis, siis palun andke mulle teada, mis värvi jalatsid olid poisi jalas. Nii, pakutakse punased ja pakutakse kuldsed. No vaatame järele. Nii, vaatame nüüd. Lööb. Lendab pikalt. Üppab ülesse. Ja ongi punased tossud jalas. Nii et Arti võtab siit praegu 50 eurot enda kontole juurde. Elias, sullu pole midagi, sest et sul on 50 eurot endiselt alles ja ka meie fondis on 50 eurot alles. Nüüd aga lähme edasi järgmiste videotega ja teeme natukene lihtsamaks teil selle elu. Eks siis ma küsin teie käest samamoodi video küsimuse, aga annan ka vastuse variandid. Nii et peate lihtsalt siis välja valima või siis usaldades oma kõhutunnet pakkuma, milline variant võiks olla teie arvates õige. Ja esimene video läheb käima nüüd. Tegemist on Ameerika jalgpalliga, kes veel ei tea. Nii, tehti touchdown ja nüüd jäi maailm seisma. Ning mina tahan teada saada, mis te arvate, kuidas lõpeb touchdowni tähistus. Kas mängija poseerib kaamerale ning teeb selfie? Vastas meeskonna mängija tuleb õnnitlema, kuid saab tänutäheks vastu hambaid. Või siis mängija teeb tagurpidi salto, aga maandub näoga vastu maad. Kas A, B või C? Ameerika jalgpallis kõik on võimalik, sest tegemist on ikkagi sellise üsnagi, noh, meie mõistes ikkagi brutaalse mänguga. Või kuidas teile tundub, noormehed? Teie kui vanad nooleässad, kas Ameerika jalgpall on selline pehmude mäng või ikkagi selline mäng, kus ikka aegajalt ikka tõmmatakse ikka sahtel tühja? See on päris karm mäng, jah? Päris karm mäng, et pigem jäate noolte juurde, jah? Pigem jääks noolte juurde, jah? Küsingi kus üles, et aga noolte mängus, kas on ka mingisugused vigastusi ette tulnud? Noh, ma siin vaata tegime ennem nalja, et see sepa kättega poiss, kes püüdis palja käega palli kinni, et noh, tema tõenäoliselt lapsepõlves siis harjutaski noole mängu selliselt, et oli, tema oli siis sihtmärgiks, aga millised asju on juhtunud päris noole mängus? Kas on kellegil silma vist ei ole, aga... Silma ei ole! Aga ma tean, et ranne teab päris valusaks lõpuks, kui terve päev mängid. Ah, niimoodi, sellest, jah? No, eks ranne jääb muudest asjadest ka valusaks, kui terve päev seda kasutada väga, väga niimoodi... No, ma tean, tennise ranne või siis naela seina lüües, on ju, et noh, siin ärge mõiske valesti. Nii, aga vaatame siis, millised vastuse variantid te pakute praegu selle küsimusele. Kas variant A, mängija poseerib kaamerale ja teeb selfie, vastas meeskonna mängija tuleb õnnitlema, kuid saab tänu teheks vastu ambaid, või mängija teeb tagurpidi salto, aga maandub näoga vastu maad.
Nii, näidake, et see on ühel ja teine pakub ka see. No vaatame, mis juhtub videos. Või te olete seda videot ennem näinud? Ei ole. Aga miks te pakute just sellist asja? Ameerika jalgpallis kõik on võimalik. Ma räägin, et seal võib ka ju täitsa vabalt nosplisse saada. Aga tegelikult te pakusite õigesti. Pisut jäi hoost puudu tagurpidi salto tegemisel ja hea, et kael terveks jäi sellel sportlasel. Aga nii palju võime öelda, et meie videotes kangelased ikkagi lahkuvad ikkagi omal jalal võistlusväljakult ja tunnevad veel elust rõõmu aastakümneid. Ja selle küsimuse vastamisega kumbki teist teenib praegu 25 eurot oma konkursse juurde, nii et 75 on Eliasel, sul on 125 ja 50 peaks olema siis meil meie enda fondis. Aga võib-olla mu matemaatika peab mind alt. Ilm on ikkagi palav ja ühteist ikka kukla juures huugab ka. Aga õnneks on meil olemas ka kalkulaator, nii et mõne hetke pärast me ütleme teile täpse skoori. Praegu aga näitame järgmist videot ja uurime, mida arvavad mehed, mis seal võiks juhtuda. Oho! No ma olen enam kui kindel, et väga paljudes kodudes, kus seda videot vaadatakse, on praegu juurde tekinud väga palju armunud inimesi, kes armusid nendesse kaunitaridesse, kes jooksevad ja kelles paraku üks ka komistab. Tahamegi teada, mis te arvate, mis juhtus tütarlapsega või siis mis juhtus selle 600 meetri jooksuga? Kas kukkunud jooksija sprindib teistele järgi ja kukub enne finishit uuesti? Kas kaameramees koperdab teiste jooksjatele otsa ja kõik kukuvad ning jooks katkestatakse? Või liidrikohal olnud sportlane jookseb ennast tagasi esikohale ning võidab jooksu? Tegemist on siis 600 meetri jooksuga, kus siis nagu nägime, kukkus liider komistades või siis koperdades ise enda jalatsit. Kas oli see siis väike pael, mis oli lahti tullud seal või midagi analoogset. Nii et mis te arvate, kas vastuse variant A, B või C? Kui olete valmis, antke mulle märku ja tõstame vastuse variantid üles. Valmis A ja C. Eks siis 11 pakub seda, et kukkunud jooksja sprindib teistele järgi, kuid kukub enne finishid uuesti. Ja pakutakse ka seda, et liidrikohal olnud sportlane jookseb ennast tagasi esikohale ning võidab jooksu. No vaatame, mis siis tegelikult juhtub. Siin me näeme, et ta tõesti komistab, tõuseb püsti, hakkab jooksma ja jookseb. Opa, ja lähebki teiseks ja kas tõesti? Ja jooksebki ennast võitjaks. No võt, nii et praeguse seisuga saab endale skoori juurde Elias ja mäng on teie oma vahel viigistunud. Meie aga nüüd oleme jõudnud meie mängu järgmisesse staadiumisse, kus me siis taaskord, esiteks ma tuletan meelde, kuidas kodus meid mängida või meiega koos mängida, ehk siis kui panustad Unibeti keskkonnas deposiiti 10 eurot ja paned kirja sõna serv sidekriips 5, siis 5 eurot saad meie käest ja kui soovid lihtsalt kõrgema koefitsenti mängu mängida, siis see sõna, mida tuleks kirjutada, on serv side kriips 1. Meie äriklassi mängijate seas on samamoodi käimas selline korralik tihe rebimine ja sealt me selgitame ka siis õnnelike, kes saavad endale auhindu. Ja muide, tänase mängu lõpus selgub ka äriklassist üks õnnelik, kes pääseb meie superfinaali, mille peauhinnaks on nagu ka selle stuudio mängu 5 mängu järjest võitnud mängija jaoks unustamatu pidu Unibet spordipaaris. Aga kohe oleme tagasi kuulamisvooruga. Neljapäeva õhtu on täies hoos ja tõepoolest on meie seas neid inimesi, kes võib-olla ei ole kõige õnnelikumad selle üle, et õues on praegu plus 20, ma ei tea, 5 või 7 graadi. Kindlasti on meie seas ka sellised inimesi, kes eelistaks võib-olla natukene jahedamat olemist või siis ootavad veel soojamat ilma, et siis minna õue. Aga üks on kindel, et meie seas on väga palju neid inimesi, kes praegu just istuvad telerite ja muude ekraanide taga ja vaatavad meie Unibeti spordipaar nimelist saadet, kus siis täna on vastamisi Arti ja Elias. Ning praeguse hetkeseisuga meeste omavaheline skoor on vägagi tait, kui mitte öelda, et lausa 0-0. Ehk siis tegelikult mõlemad on ühe palju raha juba suutnud tänases saates teenida. Ja natukene on niimoodi näpp otsaga, nagu Imre Kose omal ajal pani toidu sisse, et tsip-tsip-tsip maitsainet, on jäetud ka meie fondi siis raha, mida hiljem omavahelises noolemängu võistluses ära võita. Ja kus juures mõlemad mehed on mitteametlikud universumi meistrid nooleviskes une pealt. Vaat sellised superprofid on. Nii, aga meie jätkame siis kuulamisvooruga ja nüüd käivitame teile ühe heli ja ma teen teile esialgu lihtsamaks vastamise. Ehk siis ma annan teile vastuse variant, millised tegevused võiksid olla need, mida me siis kuulda võime ja te peate välja valima siis õige vastuse. Olete valmis? Käivitame heli.
Väga lühike heli oli. Sama peab üks kord oli veel. Nii siis, mehed, mis te arvate, kas tegemist on vibulaskmisega, on golfipalli löömine või kriketipalli löömine? Vastuse variant A, vibulaskmine, vastuse variant B, golfipalli löömine ja vastuse variant C, kriketipalli löömine. Ja kui te olete nüüd valmis vastama, siis näidake mulle, mis te arvate, mis on siis teie meelest kõige õigem vastuse variant. Ja B, ehk siis golfipalli löömine. Ma ei mäletaks, et Paide kandis mõni golfiväljak oleks. Või ma eksin? On seal tekkinud midagi? Vist? Ei ole. Aga kus te siis arvate või kus te olete kuulnud sellist heli, mis meenutab teile seda golfipalli löömist? Või panite uupi? Kuskil ikka kuulnud. Kuskil ikka kuulnud? Ja, kuskilt ikka kuulab. No võt, need on need Paide noole mehed, kes käivad niimoodi une pealt võistlustel, et ise ka pärast ei mäleta, kus nad käinud on, aga kuskil on kuulnud. Aga kas ka õigesti, kohe saame teada. Ja tõepoolest, golfipalli löömine oli see heli, mida me siis teile ette mängisime, nii et kumbki teist teenib ka sellest voorust 25 eurot oma kontole juurde. Meie aga pikalt heietama ei jää ei selle peale, et kus kohas te siis noolt loobite või kus kohas te võisite kuulda golfipalli löömist, vaid hoopis laseme teile veel ühe heli ja siis juba paneme kirja, mis te arvate, mis heliga tegemist on. No kuidas tundub? On tuttav? Ma arvan küll. On nii, jah? Tundub. Okei, kohe saame teada, kui hästi mehed tunnevad siis sellisel kujul. Erinevaid helisid, et isegi vastuse variant ei soovi, vaid panevadki kohe niimoodi kirja. Mida ta nagu meenutas teile? Kas te oskate võib-olla ka seda siis natukene nagu praegu juba paljastada? Kuna vastuse variantid on juba kirja pandud, et kas tegemist võis olla sellise vabasõhus harrastatava tegevusega kuskil siseruumides, tänapäeva sport või kas üldse ongi sport? Ma eeldan, et toas ikka. Toas ikka? Jah. No selge, no näidake, mis te arvate, mis see oli siis. Nii, näitab mulle, et siis vehklemine on Arti vastuse variant ja sul on lava jalgpall. Lava jalgpall. Okei, ma mõtlesin, et muidu on nagu see lava jalgpall, et ansambl Traffic või keegi tuleb lavale ja hakkavad jalgpalli mängima pillide asemel. Mis heli see tegelikult oli? Tõepoolest vehklemine, nii et Arti võtab siit voorust praegu 50 eurot ja sellega läheb momentil veel liidriks, aga nagu ma ütlesin, siis tänases mängus on meil ees ootamas veel kaks küsimust ja nüüd te siis saate taaskord fantaasial lennata lasta, sest et need on meil pildiküsimused ja lisaks nendele küsimustele siis meil on ka väike rahaseeme pandud ka meie fondi kasvama ja ka seda on võimalik siis endale võita, nii et Elias ära veel pead norgu lase, kõik on alles alguses. Ja need pildiküsimused või pildimängu või noh, jah, mängu pildivoor on isenest väga lihtne. Me näitame teile kohe pilti, kus on siis kaks inimest kokku pandud ja me tahame teada saada, kes need inimesed on. Arvate ära mõlemad, on õige vastus, arvate ühe ära, jääb natuke väheks. Nii et näitame pilti. No nii, selline pings-pongs-pongs-pongs. Jaa, ma arvan, et vähemalt üks nendest piltidel olevatest inimestest praegu vaatab heldimusega, et oh, kui hästi sätitud valgus. Oh, milline võrratu meik. Aga kes see võiks olla? Seda me hetkel veel ei tea. Küll aga poisid, kes minu selja taga on siin ja mängivad, vist teavad, sest et võeti kätte markerid ja hakati usinasti kirja panema. Millised kaks sportlast on pildil? Kas olete valmis vastama? Veel mitte. Ja pinge kasvab. Nii, kuidas on seis, Arti? Kahte nime küll ei tea. Kahte nime ei tea, ühte tead. Võibolla. Elias ka ei tea kahte. No näidake, kelle te siis ära tundsite. Ja mõlemad pakuvad meile Ragnar Klavan ja Ragnar Klavan. Ütleme siis nii, et kuhu jäi see teine mees?
näitame pilte, palun. Joel Lindpere oli üks nendest ja Ragnar Klavan. Mille järgi te Ragnari tundsite ära? Särgi järgi või? Ei, nägu on tuttav. Nägu on tuttav. Minu meelest oli nii Joeli nägu, kui üldse Joeli nägu olla saab. Näo kuju pigem. Näo kuju, jah. No võt, Joel, sulle siis koju tervitusi ja tead, et sa oled sama seksikas kui Ragnar Klavan, aga sulle ei ole seda kroonika auhinda. Sul on lihtsalt Paide noorte poiste nii-öelda siis austus ja armastus olemas. Nii, 50 eurot siit voorust paraku ei rända mitte kummagi teie taskusse, vaid hoopis meie fondi ja me lähme viimase pildimängu küsimuse juurde. Millised kaks sportlast on need, kes siin pildi peal on? Väga tülpinud olemisega tüüp tundub olevat. Aga noh, nagu näeme siis... Särgi jaoks raha on tal okeilt isegi, et on täitsa ametlik Lakersi särk seljas. Või siis on osavad Malaisia nobenäpud juba oma taset tõstnud ja suudavad teha ka järele särke, mis lähevad välja nagu üks ühele originaaliga. Kuigi ma ikkagi eeldan, et tegemist on originaaliga. Rohkem vihjed ma teile poisit anda ei saa. Nii siis. Kas on mingid mõtteid? Ei ole. Ei ole mitte ühtegi pakkumist. Pole suur korvpalli jälgija. Aga miks te arvad, et on korvpallur? Näiteks siit võiks ju välja lugeda, aga Urmo Aavat. Natukene on ju, viskab sisse Urmo Aavat ju. No Lakersi särkriga selles. Lakersi, no aga miks Urmo Aava või Lakersi särgiga käia? Ma arvan, et Urmo Aava on nii piisavalt kõva mees, et ta võib mõnikord isegi täitsa palja torsoga käia. Ja mitte ainult kodus, vaid ta võib ka randa minna, sest et on piisavalt hea sportlikus vormis ka veel lisaks eelkõigele eelpool mainitule. Aga vaatame tegelikult, kes need kaks sportlast siin pildi peal on. Ja need kaks sportlast oli keegi muu kui Pau Gasol ja Luka Jokic. Või Nikola Jokic, mitte Luka, jah. Nikola Jokic, võt sellised sportlased. Ja paraku ka selle küsimuse vastamine teile küll raha juurde ei too, aga meie... Fond on kasvanud veel 50 euro võrra ja nüüd ongi kätte jõudnud see hetk, mil asi läheb füüsiliseks. Kaks nooleässa Paidest hakkavad võitlema meie fondi nimel. Kas te oskate võib-olla juba praegu ette ennustada ka, kumb on teist kõvem noolemees? Kas te olete üldse oma vahel võistelnud kunagi? Oleme. Kõik oleme mänginud päris kohasti. Nii. Kumb tavaliselt rohkem viskab? Või noolt heidetakse? Ei, meelt heidetakse. Ei. Noolt visatakse, on ju? Samal tasemel. Jah, kuidas kellegil päevast tuleb just. Mõni päev parem, mõni päev... Nii et milline intriig on õhus praegu. Mõne hetke pärast saame siis teada, kumb on täna, vähemasti tänasel või momendil, parem noolega ümber käia. Kas Elias või Arti? Ja lähebki ta edasi, ehk siis meie iganädalane, kui mitte öelda, et lausa kohustuslik neljapäevane meelelahutus lõbus viktoriini saade ja Sunibeti spordi paar ning me oleme tänase saatega jõudnud nii kaugele, et kohe kaks noort Paide kutti hakkavad ise keskis välja selgitama seda õnneliku, kes saab siis endale meie jackpoti fondi kogunenud raha ja kui vaadata praegu skoori, siis olukord on selline, et uus poiss, ehk siis Elias, on hetkeseisuga teeninud 150 eurot, Artil on 200 eurot ja meie fondis on omakorda 150 eurot, nii et põhimõtteliselt kõik on veel võimalik ja Arti sina kui uus tegija või uus tulija saadki alustada noole mängu, ehk siis kolm esimest viset kuuluvad sulle. Ja kui viskad parema skoori, siis saad endale 200 eurot juurde, kui aga peaks Artil see õnnestuma, siis on paraku Artil 200 või 150 eurot juures. Nii, esimene vise, Arti võtab hoogu. Üsnagi kindla peale 18 punni tuleb siit. Tuleb veel 18, tundub, et 18 on ta lemmik number. Ai, ära sa räägi, ja veel 3 × 19. Noh, Arti, kuidas on? On üldse mõtet? Proovida või. Ütleme nii, et kogu skoor 93 punkti. Nüüd ma saan aru, et Paide meestega ja noole mänguga ei ole mõtet nalja teha. See oli praegu nii kindlalt visatud, et ära sa räägi, ega siin ka kehvemat tulemust veel hetkel ei ole. Siin on 26 kohe peale kokku ja nüüd kolmas vise. Kas tuleb siit midagi veel? Siit tuli veel 3 ja 29 punkti. Nii et Elias, palju õnne sulle. Sina oled kasvatatud enda kontot praegu 150 euro võrra. Ehk siis sul on 300 eurot panustamiseks ja Arti sul on 200 eurot. Sisuliselt me võime öelda, et mäng on alles poisike või siis alles alguses, sest et need summad omavahel nii suure vahega ei ole ja meid ootab ees kaks panustamisvooru.
ja olemegi jõudnud tänase Unibeti spordipaari saatega nii kaugele, et kohe-kohe saavad noormehed siis oma tänase saate jooksul võidetud raha reaalselt käiku panna. Ehk siis on meil Eliasel, ei stop, Artil on meil siis 200 eurot Eliasel, aga 300 eurot ja alustab nagu ikka see, kellel on natukene vähem. Ehk siis sul on võimalus, Arti, praegu valida, kas sa panustad ainult esimeses voorus või ei võtta seda vooru üldse nii-öelda arvesse ja panustad teises voorus või panustad mõlemas voorus, kui jah, siis millises ulatuses? Milline on su esmane otsus? Ma arvan, et panustan mõlemas voorus. Panustad mõlemas voorus. Okei, aga siis hakkame vaatama, milline on meie esimene panustamisvoor. Nii ongi meie tänane esimene panustamisvoor seotud ja millegi muu kui Euro 2024 kvalifikatsiooniga. Ehk siis käimas on tõepoolest praegu selle jalgpalliturniiri kvalifikatsioon ja vastamisi on minemas 17. kuupäeval ei keegi muu kui Aserbaidžaan versus Eesti. Ja seis praegu edetabelis on selline, et me oleme eelviimasel kohal ja Aserid on viimasel kohal. Meil on näiteks Austriale kaotus 2-1, Aserid on Austrialt saanud pähe 4-1. Ja lisaks on veel ka neile päris korraliku sauna, noh, ütleme siis niimoodi, et ka noh, üks Soome sauna kütnud ei keegi muu kui rootslased. Seisul 5-0 lõppes rootslaste ja Aserbaidžaani jalgpallurite omavaheline mäng. Aga kuidas läheb see mäng, nagu juba öeldud sai, 17. juunil kell 7 ta stardib ja nii palju veel meie alagrupi kohta, et seal on veel ka Belgia, ehk siis selline vägagi tugev tiim. Aga vaatame nüüd siis. Arti, mis sa arvad, kui palju sa panustad ja kas sa panustad normaalaja tulemusele selles mõttes, et Aserbaidžaan võidab normaalajal mängu või siis hoopis Eesti? Nagu me näeme, siis Aserbaidžaani peetakse hetkel ikkagi selle mängu favoriidiks. Kui peaks viik tulema, siis on koefitsient 3,3 ja kui peaks Eesti võitma, siis on koefitsient 3,6. Ja me räägime praegu normaalaja lõppskoorist. Või tahad sa minna natukene süvitsi rohkem ja vaadata siin väravate vahet? Või siis väravate arvu ja nii edasi ja nii edasi. Panustaks võidu peale pigem Aserbaidžaani peale. Aserbaidžaanile paned. Kui palju sa paned? 100. 100 eurot paneb Arti selle peale, et Aserbaidžaan võidab. No, see võib täitsa juhtuda, olgugi, et tegelikult statistika toetaks pigem nagu meid. Aga no, nad mängivad ju ka Aseritel külas, nii et seal tõepoolest on kõik asjad üsnagi lahtised, seda enam, et ka koefitsiendid on sellised. Aga nüüd, Elias, mis on sinu seisukoht? Kas sa panustad võidu peale, panustad millegi muu peale, kui jah, siis millises ulatuses? Ma panustaksin viigi peale. Panustad viigi peale ja kui suure summa? Teeme 150. 150, ehk siis kumbki mängijatest paneb pool oma rahast esimeses voorus käiku. Ja kui Arti oli arvamusel, et Aserbaidžaan võidab, siis Elias on ikka natukene rohkem Eesti patriot ja usub, et viik võiks ikka siit tulla. Kuidas see kõik läheb? Nagu öeldud sai, kell 7 õhtul, 17. juunil mäng alguse saab. Aga me lähme edasi järgmise panustamisvooruga ja siin on meil tegemist siis UEFA rahvuste liiga mänguga, mis toimub muide juba parem ka hiljem kui täna õhtul kell 3:10 ja vastamisi on Hispaania versus Itaalia. Kogu see turniir on tegelikult juba eile alanud ja kestab kuni 18. juunini ja teises poolfinaalis lähevad vastamisi siis tõepoolest ei keegi muu kui Hispaania ja Itaalia ja kogu selle turniiri finaal mängitakse juba siis 18. kuupäeval ja seda Rotterdami staadionil. Nii et nüüd on võimalus panustada esimesena Eliasel, kuidas sa soovid oma panust jaotada. Kas sa panustad selle peale, et praeguse hetkeseisuga favorit Hispaania, kelle koefitsient on 2,32, võidab normaalajal mängu või mängitakse viiki koefitsientiga 3,25 või hoopis Itaalia tuleb ja põmmutab hispaanlaste väravaid täis või siis noh, pallidest pargita ikka täiesti umbe ja võtab sellega ka koefitsienti 3,45. Panen Hispaania võidu peale. Hispaania võidu peale ja 150 eurot, jah? Jah. 150 eurot läks sinna ka. Ja nüüd siis on Arti sul võimalus teha veel strateegiline liigutus, taktikaline liigutus või usaldada samamoodi sellist, noh, ma nüüd isegi ei oska öelda, mis tunde pealt Elias praegu Hispaaniale võitu ennustas, aga igal juhul valik on sinu. Ma pigem ennustaksin ka Hispaania võidu peale. Pigem Hispaania võidu peale. Ja paneme siis 100 eurot Hispaania peale, jah?
Väga hea, kuidas panused õnnestusid, kas nad õnnestusid, selgub meil juba natukene vähem kui siin paari päeva jooksul ja vähem kui nädala pärast me juba näeme siin stuudios tänase saate võitjat. Aga enne veel, Elias, ma paluksin olla sul fortuunaks, nimelt meil on vaja välja selgitada üks õnnelik inimene, kes saab võimaluse olla meie superfinaalis, kus siis auhinnaks on nii miski muu kui unustamatu pidu 10 ja seda Unibeti spordipaaris. Nii, ja nüüd saamegi siis usaldada sinu kätte selle väga tähtsa ülesande. Võta siit üks nime sedel ja loe meile ette, kes on õnnelik, kes pääseb nüüd juba siis viiendaks meie superfinalistiks. Kokku siis superfinaalis hakkavad selle auhinna eest võitlema 8 õnnelikku inimest. Romet 21. Romet 21, palju õnne sulle, oled üks viiest praeguse hetkeseisuga superfinalistist. Veel 3 finalisti ja siis juba saab teada, kas võib-olla just nimelt sina, Romet, saad koos 9 sõbraga pidutseda Unibeti spordibaaris. Mis muutaga, kui toredat õhtupooliku jätku teile, nautige kätte jõudnud suve ja kohtume juba järgmises saates, ehk siis natukene vähem kui nädala pärast, ikka siin samas Viin TV's.